kawaraynon, so for today's video ngayon, mga kawaraynon, so yana, mapapansin niyo, mga kawaraynon, is yana la po ako nakapag-vlog, dara kay may summer job kasi ako, nakadto kasi ako ha munisipyo, nakadto an akon trabaho. So yana la, mga kawaraynon, ako nakapag-vlog para ngadto ha amon ha uma. So yana nga adlaw ngayon, mga kawaraynon, kumadi ngayon ako ha uma, mga alas 5 pa la, mga kawaraynon, kay magpapadalos ngayon kami. So kailangan aga-aga pa la is kumadi kami. Ngan, syempre, mga kawaraynon, dara kay diri gud damo masyado an amon pakiwa, an amon pagpadalos, is kailangan liwat nakon nga buligan hira. So yun lang, mga kawaraynon. So let's go! So ngadto ngayon nga part, mga kawaraynon, adto nga hiya nga nag-aaso, amo pwede didton an amon ginpapakiw-an. So an amon ngayon adto ginpugsan, so amo ito nga kailangan na namon hawanan kay dagko na kasi iton mga banwa. So adto na ngayon hiya, mga kawaraynon, pag-abot ko, nakadto na ngayon hira nagdadalos. So mapapansin niyo ngayon, mga kawaraynon, iton banwa is nagkasurun-od na ngan bagan paprehas na hiya kadagko han amon ginpugas nga humay. So dagko na hiya, mga kawaraynon. Ngan pag-abot ko talaga ngada, mga kawaraynon, dayon ako nagkiwa. Ngan an makuri la hiya, mga kawaraynon, an amon kasi kiriw-on is buruton. Adton ngani nga mga banwa nga damo an tusok-tusok. So amo po iton an malain namon nga kiriw-on, mga kawaraynon, dara kay waray kasi kami guwantes nga gamit ngada. Amo nga kailangan talaga nga maghirot kami han amon pagdalos kay may possible kasi nga magkasasmad iton imo mga kamot once nga nagkikiwa ka. Kay buruton kasi halos tanan an amon ngada mga kiriw-on, mga kawaraynon, amo nga medyo hiya malangan hiya ngada, mga kawaraynon, kay buruton an amon ginkikiwa. So ha mga kawaraynon ngada ngan ha mga parag-uma gud nga nakakadanas han mga sugad hini nga kiriw-on, amo po ini an part nga makuri dalusan. Iton buruton an ginkikiw-an. Ngan an amon po dida, mga kawaraynon, is nagsuhol la po kami han pagdalos. Kay dara kay haluluag kasi iton amon uma ngan diri gihap kaya ni Papa, dara kay pirmi la kasi hi Papa ngada nag-uusahan han pagdadalos, amo nga nag-ano na la po kami nga magbabayad na la po kami han amon pagpapadalos. So shout out ngayan han mga igkasi ngayan, mga kawaraynon, nga sugad gihap mga strategy nga ginhihimo once nga adto gihap hira ha bukid. Amo po ini an mga ginhihimo para gihap mapadali iton trabaho. Nagsusuhol na la hira para gihap dayon nga matapos. Ngan mga pira gihap ka oras, mga kawaraynon, han akon pagdadalos, ginsugo ngayan ako ni Papa pag-alog hin tubig. Kay an amon kasi, mga kawaraynon, ngada pagpapatrabaho is sakob po iton pangaon. So kailangan nakon umalog hin tubig para gihap makapangaon na layon han amon pamahawon. So an amon ngayan, mga kawaraynon, alugan is aadi la po ngayan han amon uma, amo po nga kailangan ko na umalog kay manmamahaw na. Yana ngayan, mga kawaraynon, is mag-aalog ngayan ako kay mangangaon na kasi mamamahaw na. So magasiring pa man baga magutom na. So umalog ngayan ako ngadi han amon alugan. Didi ngayan, mga kawaraynon, iton amon alugan. So kun diri ka maarte, amo po ini an amon alugan. So once ngani nga parag-uma ka, kailangan gud diri ka gud maarte. Ngan diri man po gihap ini hiya mahugaw, dara kay burabod kasi hiya. So ilarom la baga talaga yan mahugaw kay kuan na talaga hiya agi han mga dahon nagkakataktak. Pero the rest, diri man po hiya gud masyado nga mahugaw. So amo ngayan ini, mga kawaraynon, iton amon pamaagi han amon pag-alog ngadto han amon uma. Sugad po hini an amon ginhihimo. Kun baga, ha mga parag-uma dida, aram ako nga relate kamo nga sugad gihap hini. Ngan syempre, mga kawaraynon, kahuman ko pag-alog, ngan pag-abot ko is namamahaw na ngayan hira. So, an akon na la po ngayan tubig an ira ginhuhulat. So, di man po hiya gud masyado nga harayo, dara kay nakadto man la po hiya han ubos han amon uma. So, amo la ngayan adto, mga kawaraynon. Comment, like, and share, and pa-follow na la po. Damo po nga salamat han iyo support. Bye-bye!